Aku mau bahas seputar corona. Tapi aku nggak sendiri di sini. Aku ditemenin sama sahabat aku. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini mau ngapain ya? A few moments later. Oke, jadi di video kali ini aku mau bahas tentang aku mau bahas seputar corona. Tapi aku nggak sendiri di sini. Aku ditemenin sama sahabat aku. Wah. Corona guys. Bukan. Bercanda. Oke. Jadi gimana liburannya? Seperti apa? Mengerjakan tugas online yang Mending sekolah atau liburan tugas online? dengan sekolah dapat uang. Dengan sekolah dapat uang. Wah, tadi belum perkenalan loh. Malah belum berkenalan ya udah disebutin. Perkenalan dulu dong. Nama IG Fadila_24. Jadi ini sahabat aku. Gimana Fadi Lala atau Fadila? Gimana sih kayaknya? Ya Fadilah. Tadi kan aku mau bahas seputar corona. Jadi apa yang kamu ketahui sama corona tuh? Virus yang sedang viral di dunia. Viral ada di TV, ada di Facebook, ada di WA, di mana-mana ada corona. Lebih spesifiknya corona itu apa sih? Virus corona, virus yang menyerang pada sistem pernapasan. Ya, Mungkin gejalanya seperti flu biasa, namun itu tidak, ya begitulah. penjelasannya nggak jelas sih guys. Oke, virus corona itu virus yang menyerang sistem pernapasan. Jadi gejala-gejalanya itu biasanya panas ya, panas, demam tinggi, batuk, sama sesak napas, terus udah gitu aja. Jadi cara pencegahannya menurut kamu itu apa? Rajin-rajin cuci tangan, Pakai tangan guys, pakai sabun. jangan pakai air. Nah, Hindari keramaian. Ya, tempat umum. kayak pasar gitu ya, supermarket, mall. Terus ke pasar, pakai masker, jaga jarak. Nah, ngomong-ngomong, Kenapa ya? oke, ngomong-ngomong soal masker nih, yang lagi booming-boomingnya tuh masker sekarang tuh mahal ya. Iya. Bisa dicari. Oke, susah dicari, mahal. Jadi kamu pakai apa? Masker apa nih? Oke, masker yang kain. Ya, Oh, jangan lupa dicuci juga itu. Oke, maskernya yang kayak gini ya. Iya, maksudnya itu. Ini padahal murah banget loh. Terus nggak cuma sekali pakai gitu. Kita nggak promosi di sini. Milih promosi. Oke, jadi pesan-pesan kamu buat semua teman-teman di sana, ada yang mau sampaikan tentang masalah gejala virus ini gitu, biar nggak panik.
namanya juga penyakit pasti Datangnya dari yang di atas. Oke, ada obatnya juga. tuh. Jadi semuanya jangan panik, Tetap berdoa, banyak-banyak beribadah, jaga kebersihan, jaga kesehatan. dan jangan lupa kalau kemana-mana pakai masker. Nah, kalau tidak ada air untuk cuci tangan, jangan lupa bawa hand sanitizer. Nah, itu juga lagi mahal. Kalau enggak, bikin sendiri. Nanti kita tukar ya. Iya. Cara bikin. Oke guys, jadi gitu aja pesan-pesan dari kami. Semoga bermanfaat buat semuanya ya. Sampai ketemu lagi. Dadah, assalamualaikum. Yeah, I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. I've been thinking of our future, cause I'll never see those days. I don't know why this has happened, but